anyway nuko bimeze ubona ko twebwe turi hano kugira ngo tubone tuganira amakuru akaravugwa mu muziki ndondi muze munankundira kandi no kuri Facebook yacu uzagira icyumvira terera gitere muri commentaire haracigiye atari gito no kwita umugwi Love Muzika umugwi warugizwe na Fernando ariko kandi na mugenzi we bamwita Melanini Boy wiyunze nk'umwe mu migwi wigeze kuba wita We Love Music maze uraza kuindi zina kuindi sanamu idasanzwe witwa We Love Music. Aho ndiko ndavuga Fernando ariko kandi na mugenzi we bamwita Melanini Boy. Haraciye kandi igihe atari gito havuzwe amajambo menshi kuri bano batipe ubona ko byanavuzwe cyane ko bashobora kuba bariko barakina abafana b'umuziki muri rusangi bamwe bagira bati uko biri kose Fernando numwe mu baririmbyi bariko babikora neza abandi ati Fernando numwe mu baririmbyi batumvikana Melanini Boy inyuma ko hatanzwe n'indirimbo kandi indirimbo yakozwe na Alvin Smith ariko kandi na Melanini Boy wanashima ariko kandi na DJ Fernando mu gihe tubona ko indirimbo yaciva kuri YouTube yiwe iva kuri YouTube ya Alvin Smith bikozwe na Melanini Boy kumva zuko byarabaye amasanamu nakamajwi y'indirimbo ya shakumera nk'abandi ntiyaza asa nkuko byategerezwa kandi mu nyuma nako version ya mbere atamajwi yarimo yakabiriza kuza amajwi yiwe atameze neza ndavuga amajwi ya Melanini Boy inyuma y'ivana ryabo Fernando yikorana Melanini Boy kandi nawe nyene yikorana abona ko byavuzwe cyane gonse ko bano batipe bashobora kuba banafite n'indirimbo ariko barakora mu gihe tuzi ko indirimbo bafitanye na Bifest on the Floor Motivation yasohotse mu gihe tuzi kandi ko indirimbo bafitanye na Vision Love yasohotse muga ibura amasanamu mu gihe tuzi ko indirimbo nyinshi zabo zagiye zirasohoka muga zigiye zirabura amasanamu ariko ni abo twokwita nka We Love Muzika ubona ko bagifise amajambo menshi ariko aracana ko hagati ya mu gihe umwe yatanze message ndavuga Fernando ayerekeza kuri mugenzi we Melanini Boy agira ati jewe indege namanazuriye ariko wewe ntarava muri ntararengana Kanyaru yikubita nga mu gihugu cy'u Burundi mu nyuma hasohoka isanamu na video y'indirimbo No Fox in Love bitanzwe na Fernando yuko bigaragaza ko indirimbo No Fox in Love ari imwe mu ndirimbo zanditswe na We Love Music byaratanzwe bitangwa na DJ Fernando cyangwa se Alansabiye Fernando gushikana bamwe biyumvira tuko biri kose hari indirimbo nyinshi zanditswe na We Love Music ariko zitaramenyekana byanavuzwe ko hashobora kuba n'izindi nyinshi zakozwe zandikwa na We Love Music maze zitirwa umwe muri bo nkuko byoshika indirimbo ya Fernando ikabanditswe na Fernando ariko ikitirirwa uwo twokwita Melanini Boy cyangwa se Fernando mu gihe yanditswe na Melanini Boy ubu tuvugana haraciye amasaha atari make haje imyidogo idasanzwe imyidogo itanzwe na Melanini Boy bigaragaza ko ibintu byamaze guta umurongo bigaragaza ko ibintu byamaze guta umurongo hariya abantu bari kuri Facebook mwabonye message twatanze ubutumwa bwatanzwe na Melanini Boy agira ati nashaka kubamenyesha n'umubabaro mwinshi udasanzwe uri muri tekinike mfashe ashire ko kano kantu buno butumwa bwatanzwe na Melanini Boy baburabe hariya bacababona neza obe ushire ko buno butumwa bwatanzwe na Melanini Boy message yamaze gushikira nashaka kubamenyesha n'umubabaro udasanzwe ntangere ko indirimbo zose za We Love Music zari ku rubuga rwa YouTube ko zamaze kuba zafuswe ntabajijwe n'igituma zafuswe ishari inzigo ubugome gusa nibo bwuzuye abantu kazima Imana igukunda musaza iyo ni message ya mbere yatanzwe na Gusto Melanini Boy ugira kabiri obe cumfasha ushire ko na kano kandi bakabone abona ko message ni nyinshi zatanzwe na Gusto byanse byamaze guta umurongo ni hatari umutipe atanze message ariko ararira umuntu nka Gusto atanze message ariko ararira ushobora ko ibintu byamaze guta umurongo iyo yindi message obe ntekirako kugira ngo babibone neza cyo tuko turavuga kuno munsi yaciye abana yagira ati Melanini Boy abamwegereye begereye nde kwanza mu muhanura
turi ku isi ashyira ibirenge hasi uwo wahaye amata niwe buca akakwima n'amazi urakora neza wirenganiye. Urakoze cyane Gusto. Ndagasubiramo agize ati abamwegereye mu muhanure turi ku isi ashyira ibirenge hasi uwo wahaye amata niwe buca akakwima n'amazi urakora neza ugira gute wirenganire. Ntabwo ari igora avuze bino bintu bivuzwe n'uwo bita Melanini Boy kuva mu mugwi Love Music. Anyway, nako navuga ku bintu bijanye na kino kintu je mu ntunge mumburanye kuko nayivuze kenshi gashoboka ko we Love Music uko biri kose hari ibintu bitameze neza. Uti gute? Vishulov yarasemere kuva kera bazi impamvu amasena matara ko gwe indirimbo Dunia yakozwe na Love Music ariko me kandi na Vishulov nta numwe yigiza mwishyura uretse ko Fernando ari we mu bantu bishyuye Vishulov ku mwanya kandi imeze neza cyane. Ariko Melanini Boy numwe mu bantu batishyuye Fernando. Twaravuze ku munsi w'ejo ibijyanye n'uko Melanini Boy nawe ari umwe mu barimvi batigeze bishyura Big Fizzo ku muhamagaro yabahaye. Niko bimeze ni hatari. Umuhamagaro bahawe awuhabwa na Big Fizzo urabona ko atigeze namwishyura. Ntabwo yamwishyuye yamubwiye ati Melanini Boy we yayu ariko umusaza hari ntigeze yishyura. Abantu muri kuri Facebook mumaze kubona ubutumwa twatanze bagushimira cyane Obe abamwegereye mu muhanure turi ku isi ashyira ibirenge hasi uwo wahaye amata niwe bucaka kwima n'amazi urakora neza wigendere. Sante sana. Ino ni message yatanzwe na Melanini Boy inyuma y'uko indirimbo zose apana zibiri zitatu zine zitanu indirimbo zose za Love Music bisiba ngo indirimbo zakozwe na Gusto ariko na Fernando zafuswe kuri YouTube kandi uko biri kose Melanini Boy ntacabiziko. Naho biruko Fernando acaravuga ayo makuru avugwa neza ko bishaka kuba byafuswe na Fernando. Ora yavuze ngo wafuse biriya niyo yagiye gufuta n'ibiraha. Yatsara umuziki wamaze kuba waryoha kandi waza mu majambo menshi atameze neza hagati yabo. Anyway, uko biri kose haratsara ikintu kitameze neza hagati ya Fernando na Melanini Boy kuko impamvu indirimbo zafuswe irahari. Indirimbo zamaze gufutwa mugende kuri Facebook mu biraba nta ndirimbo zihari. Bisigura neza ko indirimbo zafuswe. Nimba zafuswe rero zafuswe nande kumvunya baki. Kuba Fernando kuba Melanini Boy yo kwidoga nk'uko n'amarira menshi agira ati uwafuse ziriya ndirimbo zamaze kuba zofutwa abamwegereye mu muhanure. Turazi neza ko twese ngaha Fernando na Melanini Boy ni bamwe mu bantu bariko baravugana amajambo menshi hagati yabo ubona ko bitameze neza muri rusange. Ariko naho biru ubutumwa bufise iyo biriko buraje niyo biriko burava. Nta wundi muntu Melanini Boy ariko ahereza ubutumwa si ufise YouTube yabo ni Fernando. None koko Fernando yafuse indirimbo za Love Music ari ku mpamvu nyabaki. Ariko twibukanye neza ku bantu bari kuri Facebook yacu twibukanye neza ko ino ntambamyi yamye bakuva kera gushikaho biza no mu ndirimbo bafitanye na Alvin indirimbo yiswe nshaka kumera nk'abandi. Indirimbo yiswe nshaka kumera nk'abandi nayo iri mu bintu byazanye intambamyi hagati y'abana batipe. Ubundi wabundabira kandi kano hari ka Alvin message ya Alvin yatanze nawe winshire kuri Facebook yereka abantu. Uyereka abantu kugira ngo bumvye turimwo bose baze kumenya ibintu cyo turavuga. Alvin nawe yamaze ko yovyivangamo. Siko yovyivangamo iyo message winshire kuri Facebook yobe kugira ngo n'abantu babone ati bwa bundi bya bintu ntibihagaze hafi. Manze some message ya Alvin cyanda ifatanya byose ari ibintu bigiye kuri bitatu. Yagize ati ko yidoga ngo bakuye ko Sangiza Love Music. Uburumva ingene bibabaje sha haha indisi ningaha ku isi shaka kumera nk'abandi zo guhumira utayigarukanye YouTube nta mahoro uzoyironkana. Uyu mutima wawe mubi one day abantu bazokumenya sha die au contrôle. Kano kabiti ndakabature kuko umengana kabiti nyene kajanye n'ibintu ko ndavuga.
Yafuse Smith nawe bigiyemwo agize ati uko biri kose bwana Melanie Boy gabanya amajambo gabanya ugwamo kuko nawe wankuriye ko nshaka kumera nk'abandi izo guhumira bivuze neza ko ni ndishi y'ivyo Melanie Boy yakoze ariko aravyishura kuko message Alvin yatanze aragaragaza neza ko obe uyinshire kuri Facebook aragaragaza neza ko ivyo yavuze ari ndishi yakabaro cyangwa ivyabaye ndishi yakabaro ivyo yakoze ku ndirimbo nshaka kumera nk'abandi ko ndayivuga twibukanye neza nshaka kumera nk'abandi indirimbo yakuye kuri YouTube version zige kuri zibiri version ya mbere n'iya kabiri bikozwe na Melanie Boy uyu munsi Alvin agize ati songe zanje wakuye ko zizoguhomera iyi ndishi y'ivyo wakoze umva ko mukanya gato tuza kumenya n'umuntu yakuye ko indirimbo kuri YouTube ubu tuvugana rero Yafuse Smith agiye kuba yoja mu bakuru indirimbo za We Love Muzika kuri YouTube cyangwa afadikanije na Fernando nta kintu na kimwe arabivuga ko mu ntungi gato aracyari karara ibyo mwikoza